Kamenga ariyemera, azivya icari, ngo je ngo ngaho hejeje ntidukundana, ntitwari dukundana, ngo hejeje guhura n'umuntu akomeye, ngo uzohora uvuga ku bagenzi bawe canke muri wanyu, ngo mbonera ku mateleviziyo, ngo ujye muntu ngo atware mugenzi wanje. Urumva ari umuntu Akabasha yiyemera, ibintu. Afise nkavuga ati: "Uyu muntu ni gute?" Kuko nshitse muhira nabwiye mutonyi wanje ati: "Hewe, nahuye n'umuntu," ati: "Bijya nibikaje." Ati urumva rero sinezi ko naho twahuriye muri Muga cellule. Igihe umubona, ntiwari uzi nta yiwe, ntiwari uzi ko Oya, yaciye muri ubwo buzima. Oya. Nawe wabyumvise mutanguye Yego. None ico gihe mwatanguye fiançailles gute? Byagenze gute? Ubuzima bwa fiançailles, mwahuye musengera hamwe, cari ari cellule? Byagenze gute? Tuhuye aho hantu muri cellule, twaciye tuba abagenzi basanzwe, abagenzi. Urumva kandi umuntu nk'uyo ntiyonyatira, numva umenga ati: Oya, ararengeje." Urumva, hanyuma tuba abagenzi basanzwe. Hanyuma duhurira kwijabe, ko nanje ndasengera kwijabe, ndi Bujumbura. Tugahurira kwijabe mu bikorwa vy'Imana, hehe naho twahuriye, dutangura ubugenzi bwa bundi nyene busanzwe bwa mwene data. Mu nyuma nyene inji Gitega, akaza kundamutsa iki, hanyuma nyene nkabona ko umenga ari ukuntu Harimo anyiyenteresa ko ukuntu mvuga, nkavuga ati: "Okay." Nyene sinzi. Kubera mu gusanga ijambo ry'Imana gusa. Nanje ko nari meze, navuga ati: "Jewe sindi muri wa bantu baguma bafatanye n'umuntu no munsi hanyuma bagaca." Navuga ati: "Jewe nzofatana n'umuntu tuzokubakana, nta wundi muntu." Rero niho twahura, hanyuma ibiganiro birakomera, araheba ngira arampropose. Yego cane. Mbe igihe yaguproposa, ntiwari uzi niyo ntahiwe, ivyo kahise k'ibintu wari ukazi? Oya, nukuri ntako Umuravye mu nari. maso, ntiwabibona ko umenga yigeze guca mu masirago, mu bibazo? Umuravye, ntubona ko n'ama cicatrices, ukavuga: "Uyu muntu yaraciye mu hasha mu kabore kari karamwishe"? Ntavyo wabona? Oya. Canke Ntavyo Yesu nabonye. yaramuhinduye. Vraiment yari umuntu yahindutse, yari umuntu w'umukozi w'Imana, kuko uko yaranyibwiye, ambwiye ati: "Jede umukozi w'Imana." N'abagenzi bose ya présence bari abagenzi b'abakozi b'Imana. Rero yari umuntu nk'uyo. Rero muri 2012 niho namubwira ati: "Uyu mwaka tuzogira mariage." Umwaka watanguye, niho namubwira ati mu muci menga mu kwindwa, ati: "Uragenda ubwira muhira ko nzogira dot." Nawe yarazi amakonte yanje. Narakora, mugabo nta na rumwe rwari ruri kuri konte, kuko amahera nahembwe yangana n'amabezwe. N'amabezo. Donc gufasha umuryango, kuriha loyer, kuyigaburira, kwiyambika, yabahize zéro. Ahubwo hari igihe wasaba découvert. Rero kubera byose twaganira, yari abizi. Mugabo ikintu jewe abanzi banzi ko ari ikintu co kwizera. Ico nta biharuro nkora, nta amasengesho menshi nkora. Ni biri mu ngabire bimwe bibiri bivuga ngo bamwe yabahaye kwizera, abandi baha. Mu byo yampaye harimo ingabire yo kwizera, niko no bifata, kuko benshi birabagora, ariko jiwe niyumvira ikintu nkacizerera, nduka kibaye, nta gukekeranye. Rero arabyanka ati: "Je navyo mvuga kwera." Ati: "Ibyo je navyo kubwira ko afise imiryango, abantu biyubaha." Kanyuma namubwira ati: "Bana, jewe utabivuze n'akazi kawe." Ndamuharsera, mu nyuma araja kubivuga. Urazi ko mu miryango baca batangura kubaza: "None muri prêt n'ibiki?" Yaramfukiriye, aravuga ati: "Yego, ni sawa," kandi azi ko ari vide, mugabo akagira ubwoba ati: "Ah, vraiment uze wigwane ko uzogira intoze." Rero harabaye ibitangaza. Nagenda kubwire ko ku mwanya wa nyuma, umunsi njya kugira dot, d'abord hari habaye ibitangaza ku mahera bari bambwiye nja gukwa, kandi yari nk'inshuro nka zine z'umushahara wanje. Nta mbabazi yageze kudota, nta byintuze, kandi abagukunda gutyo nyene. Cyane kabisa. Bakundana. Hanyuma hari habura 100,000, hasigaye isaha imwe ngende namaze kwambara. Ndavuga ati: "Imana, jewe waransezeranye, sinshaka kumaramara, sinshaka kugira hano kugira nuzuze." Nza mbona umuntu aje akijijwe, ambwira ngo urazi ko abantu bisanzwe baterera kuri mariage, ngo je numvise vraiment ngo intererano yanje noyiguha kuri dot, sinzi nzi igituma. Ati: "Nagumye ngoberwa." Aca nzanira enveloppe, ati: "Imana iguhezagire." Ngiye mu cumba, asanga ni 100,000. Kwa kwizera. Baca baraza kuntora ubwo nyene nkiyaronka, ati ndayatwara. Mariage tuce tuyigira inyuma y'amezi 3, twagize dot mu kw'icenda, tuce tuplanifie mariage mu kw'12. Urumva utwo nanyuze twose turaheze muri dote na mariage mugabo irageze amezi 3. Rero habaye ibitangaza tutagira ingene bivugwa, kuko n'intebe twavuga ati twe ntizokoresha je commence la vie, twe tuzokwicara muri salon ministre. Ico gihe madame yari afise akazi wewe? Madame nta kazi yari afise, yari aronka stage ibiraka bigahera, ufise akazi nyene kaba yabaye. Kwa kwizera bwa je y'Imana ndayizi. Ndayizi ngahanya nta blague ndaha birakorera, kuko narumva mu mpemu yanje ko en fait ni byiza kumenya ibihe. Narumva ko igihe ari ico nyene. Donc nawe umuntu asenga numva ibyamwemu nivyo byanamfasha, sinizera mu muyaga, narumva ko ari saison ibihe. Hama gaca usanga hari mu oncle yumvise ari atari uko afise amahera menshi, ati nzoguterera amadolari amajana ngahe kuri abane nawe ngo zoguha ama costume ya mariage, nzoguha ibiinya. Hanyuma ku kazi hacaza ikiraka. Madame urumva ingene byagenze, namusabiye stage ku muntu twari tuzinanye muri GIZ. Nawe madame ariyo kubera yakorera yaca bakenera aba enquêteur bakorana n'aba Suisse. Hanyuma acaramamagara ngo ndondera aba bantu bakora ibintu, cyangwa ati biga nanje nobikora, ati uri ku kazi ngenda gusaba umurongozi wacu yatwara nakora muri ministère du réveil ARM ya Imana mu ihezagira umurongozi nta kiri mu Burundi. Hama ndamusaba uruhusha, acarampa uruhusha ati genda guterereye ndagwaye konje utanafise, ndahemba ku kazi nja gukora nico kiraka. Donc ico kiraka nayikuyemo amahera arenga imiliyoni 2.5. Ico kiraka nyene, ico kiraka kandi ndahembwa n'amafaranga yandi. Rero nagiye gukora mariage norohewe, nta credit nta biki. Ushima twabazana mariage tuje dufatira maison de passage i Bujumbura, inzu nini turiberaho muga ico gihe wo muri amezi 3 muga nta nahamwe wabona hazoba, nta nahamwe n'inzu nagiye kuyifata mu kwezi kwa nyuma. Kwa nyuma urazi ko abandi bayifata nk'amezi 4 5, de nagiye kuyifata mu kwezi kwa nyuma, amahera amaze kuboneka muri uwo mwanya. Mugabo madamu yaravyumva ko nyene mukwiye kujana muko kwizera. Si nibyo gusa, ari ibindi intahe nyinshi zitandukanye. Hari ahantu nari nizereye natanze credit muri maison familiale ko nzoyibamwo kubera abantu nkata credit, hanyuma byo mu muryango urazi ngene bimeze biracangana, ati ntuzoyibamwo hasigaye amezi 3. Cinda gusenga Imana imbwira ati nzoguha inzu. Yari Imana yarampaye n'inzu. Ni nyinshi uyu mwanya muto nitwoshinga izo ntaye zose. Donc ni ukuvuga ngo urondeye Imana by'ukuri urayibona. Nuko sinzi so no kwagiriza abantu, ari igihe ubu abantu menga bari busy cyane ntibazi kumelange gukora no kurondera Imana. Bagiye gukora umenga barakora cyane bakibagira Imana, bagiye no gusenga bakagumayo bakibagira gukora. Ifo equilibre. Je rero nari nzi ku equilibre, nkamenya gusenga neza n'ijambo, hanyuma nkakora. Hanyuma byose bigakora ubuzima bukoro. Ndibaza ngo Pastor Doriane ico gihe ntabwo wagira pastor bambe ukurabona ubuzima bwo kwizera umufasha wawe canke umugabo wawe ni sinzi wabimubona gute? Urumva nyene ariko arakubwira nk'ivyo ntibavyoroshe, ariko ndibuka ko ico gihe nanje nariyubaka mu majambo yo kwizera cane cane. Ego kuko no kuja kuvuga ko nzogira mariage byari ibintu byo kwizera kuko ntivyaboneka. Urumva arambwira ati yo none bimeze gute, urumva ko abantu bafise ubwoba, inshuti zirafise ubwoba. Twabanje kurindira amahera kwera kwire kwera umuntu wese nyene nuko umuntu wese no kwiwe yavyumvamo. Ego twabonye Imana no kuri hamwe no gusenga Imana ikuguriranye n'ibiraka ama stage tugahembwa, ugasanga rero muza murateranya gutya anye ibintu bavuye bikunda birakunze. Hanyuma nico kiraka yaronse vy'ukuri twagize rero abantu babandi bibaza ngo barasanzwe mugabo bakagira mariage yayindi yoroshe. Nico gituma Imana irahari ku bantu bayo, ku bantu bayizera Imana irahari, yaroroheje ibintu iduha mariage nziza uruvyumva. Kandi wamenga mu bisanzwe turi abantu badafise uburyo bwinshi, ariko Imana urabona ko idushigikiye vraiment. Rero hahandi usanga n'imiryango isigaye bubaha ati none ni gute, cyangwa ugasanga Imana yahagurukije abantu bakabashigikira n'amafaranga menshi, ibintu bitangaje. Ni ukuri twabonye Imana. Imana ishimwe cyane kabisa. Ubu urugo ni sawa, umaze imyaka ingahe mu rugo? Uyu mwaka tuzokwiza imyaka 11. 11. Ufise abana batatu. Yego. Kandi ngira umuherezi yari mu gutangura ishuri nawe nyene. Yego, uyu mwaka aratangura, nuko bakurikirana barutana imyaka myinshi. Byava mu ndoto, byava mu kwizera, ubu byataye kwambara umubiri cyane gose. Stabilité mu rugo gose kabisa. Imana ihezagire cyane. Urumva muri Gitega Entertainment twa dufise bashitsi Apotre Gaterese Jimmy, madamu wiwe Pastor Dorian, mwumva ko bafise intahe nyinshi kandi ni ntahe nyinshi mwaye kudushingira Apotre. Yego cyane. Nuko nyene amasaha ikiganiro cyo tugihagarikire ngaha, ndazi bazogaruka bazokora suite batubwire intahe z'ishengero, intahe zingene abantu bariko barafashwa hirya na hino mu buzima butandukanye, abantu benshi bariko baraheza ku buzima bwabo. Ubu mushisa mu bero isoko ry'umugisha abandi. Yego cyane. Benshi bariko barafashwa, ubu benshi bariko bakigo. Yego cyane. Babana atari basubuzi, ubu bariko barafasha abandi. Yego cyane. Ikintu gikomeye, turabashimiye Apotre. Murakoze cyane, turashimiye Gitega Entertainment TV. Yego, Yesu abandaye kubagura no kubahezagira. Yego. Turashimiye na Pastor Dorian. Murakoze cyane. Yego, Imana ibahezagire cyane. Amen.